วัสดีค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะเรื่องคำนามค่ะไปชมกันเลยค่ะ What is a noun? A noun is a word that functions as the name of something. Nouns are the most common class of word in English. The 8 main types of nouns are common nouns, proper nouns, countable nouns, uncountable nouns, concrete nouns, abstract nouns, compound nouns, and collective nouns. คำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่รวมถึงคุณสมบัติต่างๆคำนามสามารถแบ่งออกได้หลายชนิดนะคะตั้งแต่คำนามทั่วไปคำนามเจาะจงคำนามนับได้คำนามนับไม่ได้วัตถุนามนามธรรมคำนามผสมและสมุทฐานามค่ะ Common nouns. Common nouns are used to name people, places, or things in general. It refers to the class or type of person or thing without being specific. Some examples of common nouns are girl, city, animal, house, fruit. I don't give the specific name of them. It's a girl in general, an animal in general, a fruit in general. คำนามทั่วไปนะคะใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่แต่ไม่ได้เจาะจงเป็นชื่อนะคะยกตัวอย่างเช่นเด็กผู้หญิงแต่ไม่ได้กำหนดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรเมืองสัตว์บ้านผลไม้แต่ไม่ได้เจาะจงชื่อลงไปนะคะ Proper nouns. Proper nouns are used to name a specific or individual person, place, or thing. Examples of proper nouns are John, London, Pluto, France. Notice that in English, proper nouns begin with a capital letter. London begins with a capital L and not a small l. Pluto begins with a capital P and not a small p. proper noun นะคะก็เป็นคำนามเจาะจงจะต้องระบุชื่อและตัวอักษรตัวแรกนะคะจะต้องเป็นตัวอักษรตัวใหญ่เสมอเพราะว่าชื่อต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะคะ Countable nouns are nouns that can be counted. Countable nouns have a singular form and a plural form and can be used with a number or with a or an before it. Sometimes countable nouns are called count nouns. Some examples of countable nouns are car, desk, cup, house, bike. You can count cars. You can say 1 car, 2 cars. Cup is a countable noun because you can count 1 cup and 2 cups. คำนามนับได้นะคะสามารถเป็นรูปเอกพจน์และพหูพจน์ได้นะคะจะใส่ตัวเลขข้างหน้าถ้าสมมติเป็นพหูพจน์นะคะและจะใส่ a and ข้างหน้าถ้าเป็นรูปเอกพจน์นะคะบางครั้งเราจะเรียกคำว่า count noun แทน countable noun นะคะยกตัวอย่างเช่นรถถ้าสมมติว่ารถยนต์มี1คันก็ใส่ one car 2 คันก็ใส่ two cars อย่างนี้เป็นต้นนะคะ Uncountable nouns are nouns that cannot be counted. For example, you cannot count rain. No. You do not say 1 rain or 2 rains. No, it's not possible. So rain is uncountable. Cheese is also an uncountable noun because you can't count cheese in English. You can count slices of cheese, but then you're counting slices, as in 1 slice or 2 slices and not cheese. The same with blood. Blood is uncountable. You can count drops of blood, but then you're counting the number of drops, 1 drop, 2 drops, and you're not counting blood. Uncountable nouns often refer to substances like paper, gold, and wood. Also liquids like milk, oil, and juice. These are usually uncountable nouns. Just like blood is a liquid and is also uncountable.
Uncountable nouns often refer to abstract ideas like happiness, time, information. You cannot count happiness. You cannot say, oh look, I have 3 happinesses. No, it's not possible. So happiness is an abstract idea and is uncountable. Sometimes uncountable nouns are also called mass nouns. Some examples of uncountable nouns are wood, air, milk, and happiness. You cannot count these. คำนามนับไม่ได้นะคะส่วนมากก็จะเป็นสสารต่างๆนะคะพวกกระดาษทองไม้น้ำน้ำมันน้ำผลไม้ชาหรือจะเป็น abstract นะคะก็เช่นความอาการนามค่ะความรักความสุขความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาความดีความงามนะคะหรือแม้กระทั่งแต่พวกเวลาข้อมูลแบบนี้นะคะก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นไม้อากาศนมความสุขค่ะเป็นต้นนะคะConcrete nouns, sometimes known as material nouns, are nouns that refer to people or things that exist physically and that at least one of the senses can detect. This means you can see, touch, hear, smell, or taste it. Some examples of concrete nouns are dog, tree, apple, moon, and sock. Dog is a concrete noun as you can see a dog or hear or touch a dog. Apple is a concrete noun because you can touch and taste an apple. Sock is a concrete noun because you can smell a sock or touch a sock. Our examples with pictures. Frog is a concrete noun because it physically exists. You can see, touch, or hear a frog. Hamburger is also a concrete noun because you can taste it and see it. The same with flower. It is a concrete noun because you can smell a flower or see a flower. It physically exists for us to see or touch. วัตถุนามหมายถึงคำนามที่เป็นสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายสิ่งใดก็ตามที่สามารถมองเห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสสัมผัสได้สิ่งนั้นนะคะก็จะเป็น concrete noun นะคะยกตัวอย่างเช่นสุนัขต้นไม้แอปเปิลพระจันทร์ถุงเท้านะคะสุนัขเราสามารถเห็นมันแอปเปิลเราสามารถกินมันสัมผัสมันได้แล้วก็ถุงเท้านะคะเราสามารถได้กลิ่นมันแบบนี้เป็นต้นค่ะ Abstract nouns are the opposite of concrete nouns. Abstract nouns are nouns that have no physical existence. They refer to ideas, feelings, and emotions or concepts, so you cannot see, you cannot touch, you cannot hear, you cannot smell, or you cannot taste an abstract noun. Some examples of abstract nouns are love, time, fear, freedom, and luck. Love is a feeling, so we cannot touch love. We feel love. The same with fear. Fear is an emotion, and we cannot touch or see it. Luck is a concept that does not have a physical existence, so it is also an abstract noun. Let's look at our pictures. Justice is not a physical thing. You cannot touch it, so it is an abstract noun. You cannot touch or smell or taste time. It is a concept that exists that does not have a physical form or physical existence, so time is an abstract noun. And we already mentioned that love is a feeling, not something that you can touch. อาการนามเป็นคำนามที่เกี่ยวพันกับความรู้สึกความคิดหรือมโนทัศน์ความรู้สึกเช่นความรักความสุขความเกลียดความรังเกียจความยกย่องนับถือการศึกษาประชาธิปไตยอิสระเสรีภาพความงามนะคะ Compound nouns are two or more words that create a noun. Compound nouns can be written as one word, like toothbrush. They can be joined by a hyphen,
like Jack in the Box, or they can be written as separate words, like bus stop. You need to learn which way a compound noun is written, as in, are the words joined with a hyphen or written together or written separately, as each compound noun usually has only one form. Some examples of compound nouns are rainfall, which is written as one word, son-in-law, which is joined by hyphens, and credit card, which are separate words. Notice how the main stress is normally on the first part of the compound word, rainfall, son-in-law, credit card, toothbrush, Jack in the Box, bus stop. คำนามผสมก็คือเกิดจากสองคำขึ้นไปมารวมกันและสร้างความหมายใหม่ยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมุติภาษาไทยเนาะคำว่าแม่กับคำว่าน้ำมีความหมายทั้งสองคำเอามารวมกันก็จะกลายเป็นแม่น้ำนะคะค่ะอย่างตัวอย่างในตามรูปนะคะ tooth แปลว่าฟัน brush แปลว่าแปรงนะคะ toothbrush ก็คือแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ Collective nouns. Collective nouns are words that refer to a set or group of people, animals, or things. It is the name of a group of things. Some examples of collective nouns are team, pile, flock, stack, and bunch. A team is a group of people, often players or members of something, who have come together to achieve a common goal. A flock is a group of birds. A bunch is a group of things, typically bananas, grapes, or flowers. Collective nouns are often followed by of plus a plural noun, except when referring to people. We say a flock of seagulls, a bunch of grapes, or a bunch of flowers, a pile of magazines. สมุทฐานามเป็นคำนามที่บ่งบอกถึงการรวมตัวกันของคำนามนะคะเช่นกลุ่มกองคณะหมู่ฝูงของสมาชิกในกลุ่มนั้นๆนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนสังเกตรูปแปรงสีฟันตรงนี้นะคะหรือภาษาอังกฤษออกเสียงว่า toothbrush นะคะถ้าสามารถเป็นได้ถึง4คำนามเลยนะคะอันแรกนะคะเป็นคำนามทั่วไปนะคะเป็นชื่อเรียกทั่วไปของสิ่งต่างๆอันที่2 concrete noun นะคะเพราะว่าเราสามารถสัมผัสและสามารถเห็นแปรงสีฟันได้อันที่3เป็นคำนามนับได้เราสามารถนับได้ว่าแปรงสีฟันมี1อันแปรงสีฟันมี2อันและอันสุดท้ายนะคะเป็นคำนามผสมด้วย tooth แปลว่าฟัน brush แปลว่าแปรงเอามารวมกันก็กลายเป็นแปรงสีฟันนะคะคำหนึ่งคำสามารถเป็นได้ตั้ง4ชนิดนะคะเด็กๆสุดท้ายนี้ขอบคุณอ้างอิงตามภาพนี้เลยนะคะเด็กๆสามารถไปศึกษาหาความรู้จากอ้างอิงที่คุณครูแนบไว้ให้ได้เลยนะคะ